بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, АллахӀа цхьа а чаккхе йоцуш шен дукха вайна тӀедоьттинчу неӀматашах цхьа доккха неӀмат ду, шен лайшна хӀора хенаш беркате йохуш йолу хенашца, дика хенаш тӀаьххье кхин дика хенаш йохкуьйтуш, адамашка мела баккхийта, адамаш и мела баьккхича, цунах Дала вайна ял яла, шен неӀмате ялсаманеш чу дига вайна къинош дӀа а довлийта, вайна боккха хир болу мела бала Дала вайна луш долу диканаш. Уьш хӀун ду? АллахӀ Дала Рамадан бутт боуьйту вайна, и Рамадан бутт чохь марханаш кхаьбча, АллахӀ Дала вайна боккха мела луш, цу тӀехь дуккха а вай сутара деш, тӀаккха дуккха а вайна хаза хьехаме долуш хӀуманаш дийцина вайна сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа шен Къуръан чохь цу тӀе хьоьхуш. Цул тӀаьхьа Дала хьаьж бутт баийтаре терра, оцу хьаьж долчу бутт чохь наха хьаьж а деш, тӀаккха гӀурбанаш а дойуш, АллахӀ реза веш долу белхаш дой, АллахӀ Дала вай къинойх цӀандеш, шен неӀмате ялсаманеш вай герга дуьгуш. Иштта Дала тӀе-тӀе и гӀурбан бутт, хьаьж бутт. ДӀа ма баллалц тӀаьххье Дала хьабоуьйту вайна беза хир болуш болу, хӀара хӀинца вай чудоьлла болуш болу Мухьаррам болуш болу бутт. ХӀара АллахӀ Дала базбина болуш болу беттанех бутт бу хӀара, сийдолчу АллахӀ Дала Къуръан чохь сурат Тавбат чохь аьлла дера: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. АллахӀ Дала боху сийдолу Къуръан чохь: дагардаларца АллахӀ Дала шена гергахь ша дина ша 12 бутт шена чохь болуш боху Дала шен жайни чохь, и Лавхьул-Махьфуз чохь. يوم خلق السماوات والأرض, стигланаш, латтанаш ша кхоьллинчу дийнахь дуьйна иштта аьлла, 12 бутт чохь шо дина ша боху Дала вайна лаьтта тӀехь болчарна. منها أربعة حرم боху Дала. Царах биъ хьурум бина ша, яъни бихкина бина ша хьарам долуш цу чохь водерг лело. ذلك الدين القيم, чӀогӀа хир долу, нийса хир долу дин ду и боху Дала. فلا تظلموا فيهن أنفسكم аьлла. Оцу шер, оцу биъ бутт чохь шайн догӀмашна зулам ма делаш. Изан АллахӀ Дала чӀогӀа тӀечӀагӀдеш аьлла, оцу биъ бутт чохь шайн догӀмашна зулам ма делаш аьлла. Яъни къинош летадарций, вон хӀума дарций, гӀийбат дарций, кхидолу зинаш, массо а вон лелош мел долуш ду Дела реза воцуш йолу Ӏамалш, массо а хан чохь Дала хьарам йина йолуш ю иза, муьлххачу бутт чохь, муьлххачу хенахь делахь, хӀокху Дала багарбина болу биъ бутт чохь и хьаьлла хилча, оцу биъ бутт чохь ма делаш шайн догӀмашна зулам аьлча, АллахӀ Дала иза биъ бутт базалла гучуйоккхуш бохуш ду иза. Кхидолчу беттанашкахь хьарам ма дарий, Дела реза воцуш волу Ӏамал яр. Амма делахь хӀара къастдар зулам муьлххачу хенахь хьарам дина ма ду Дала, ша шена а хьарам дина ду иза, шен лайшна а аша а ма де зулам аьлла ду АллахӀ Дала. ХӀетте а Дала и буттанаш, и биъ бутт хьахийнчу меттехь боху аса шайн догӀмашна зулам ма дойла оцу биъ бутт чохь. Изан хӀун хуьлу вайна гучудолу? Оцу биъ бутт чохь вайна зулам дар Дала дихкина хилча, и биъ бутт базаллина Дала айбина ду иза. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьаьжжатул-вадаӀехь тӀаьххьара Ӏодикера хьаьж долуш, цигахь динчу хутбанах ду цо оцу юкъахь элира: ألا إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. Дала стигал латта кхоьллинчу дийнахь санна хьаьвзина хӀара зама вайна. السنة 12 شهرا. Шо 12 бутт шена чохь болуш ду шуна, منها أربعة حرم, элира элчано, Ӏалайхиссалам. Цу юкъахь биъ бутт бу шуна, шуна бихкина, яъни цу чохь къинош дар, кхечу беттанаш чохь динчул доккха долуш боху ду. Иштта биъ бутт бу шуна цу чохь боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ثلاثة متواليات, кхо бутт тӀе-тӀе бу шуна боху, ذو القعدة، ذو الحجة والمحرم. ХӀинца вай чудоьлла бутт бу иза. Зулкъаъда бу, дӀабахана хьаьж деш болу баттал хьалха бен. Зулхьиджа бу, хьаьж деш болу бутт. ХӀинца вай чудоьлла долуш долу Мухьаррам бу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва Раджаб, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. بين جمادى وشعبان. Жумади, ШаӀбан оцаьршинна юкъахь болуш болу и Раджаби, и биъ бутт аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам, билгалбаьккхина. Оцу беа баттахь чохь аша дина долуш долу къа кхечу беттанашкахь динчул доккха ду Далла гергахь. Яъни оцу беа беттан хьурмат доккха хиларна ду иза. Иштта хӀокху беттан дазаллех АллахӀ Дала вайна бина болчу боккхачу къинхетамах ду, оцу чохь вайга мел баккхийта, ял яккхийта, марха кхабарца, кхидолу дика Ӏамал ярца, оцу беттанаш чохь дина долуш долу къинош Далла гергахь иштта даккхий хилчи, оцу беттанаш чохь дина долуш долу дика а ду Далла гергахь доккха. Яъни дика хуьлуш ду иза. Ахь дика оцу беттанашкахь мел дий, АллахӀ Дала ял сов йоккхуш, хӀунда аьлча вон дерг а ахь дича цу чохь Далла гергахь доккха хилчи, дика дерг дича АллахӀ кхин реза хуьлуш ду, доӀан жоп даларций, сагӀа даларций, дика хӀуманаш дарций, дика хӀума даржадарций, адамо дика дина долуш долу хӀокху беттанашкахь белхаш, АллахӀ Дала цуьнгахь и са воккхур волуш, Ӏамал са йоккхур йолуш, еза хан ю хӀара. Иштта Къуррат ибн Халида дийцина, ал-Хьасан ал-Басричо, къала, цо аьлла: «إن الله افتتح السنة بشهر حرام وختمها بشهر حرام». ХӀара Мухьаррам баттаца Дала, аьлчи, яъни, шахӀрул-хьарамца Дала бола бина бутт, шахӀрул-хьарамца Дала чекхбоккху, яъни, Мухьаррам баттаца шо долало, Зулхьиджа оцу баттаца шо чекхдолу, яъни, биъ бутт ма буй, хьурам, хьарам, яъни, шайн чохь къадар дихкина долуш беттане. Оцу хьарам долчу баттацанний, оцу чохь водар мегаш доцуш болу баттаца долало хӀара оцу Мухьаррамца. Зулхьиджа иза хьарам, хьурум, ашхурул хьурум юкъа буьйлуш ма буй Зулхьиджа. Цуьнца чекх а долу иза шо боху цо. Иза оцу хьарам болчу Дала шен чохь къинош дар дихкина долчу, Далла гергахь къа дала доккха хуьлуш болчу оцу шина беттан юьххьехь чеккхингахь ши бутт биллина шара юьххьехь боху цо. Иштта Дала и ши бутт юьххьехь чеккхингахь биллина: «فليس شهر في السنة بعد شهر رمضان أعظم عند الله من المحرم». Рамадан бутт шар чохь дӀабаьллачул тӀаьхьа, оцу Мухьаррам, хӀинца вай чудоьлла болуш болу Мухьаррам беттал а беза бутт бан ма бац аьлла. Иза сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачунна тӀе а доьгӀна ду, Абу Зарра ша цхьана дийнахь хаьттира боху: «سألت النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамаре хаьттира ша: «أي الليل خير وأي الأشهر أفضل؟» Я Мухьаммад, буьйсанаш уггар дика буьйса муьлхарг ю? Буьйсанаш юкъахь. Иштта беттанаш юкъахь уггар беза бутт муьлхарг бу аьлла. فقال, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «خير الليل جوفه». Буьйсанах дика хан, буьйсанах дика хан, буьйса юккъе яхча дерг ду аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам. «وأفضل الأشهر», беттанашха беза бутт, «شهر الله», АллахӀан бутт бу аьлла. «الذي تدعونه المحرم», аша Мухьаррам олуш болу бутт бу иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «أفضل الأشهر», беттанашкахь уггар беза бохуш берг, кхузахь лууш дерг Рамадан бутт дӀабаьлча ду. ХӀунда аьлча кхечу хьадисо тӀедиссадо вай, Сахьихьул Муслим чохь долу хӀокху, Рамадан баттал тӀаьхьа и безниг бу и бутт. ХӀунда Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадис ду, Муслим Сахьихь чохь деана долуш. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сийдолу Элчано элира аьлла: «أفضل الصيام بعد رمضان», Рамадан беттачул тӀаьхьа уггар еза хир долуш долу марха кхабар муьлха бутт бу беза? «شهر الله المحرم», АллахӀан бутт Мухьаррам бу-кх аьлла. «وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل». Фард ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз буьйсанна дина, Ӏуьйкъана дина ламаз ду. Ибн Раджабс аьлла, Дела реза хуьлда цунна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь аьлла долуш долу: «المحرم شهر الله». И Мухьаррам АллахӀан бутт бу аьлларг, цигахь и АллахӀе диллар, АллахӀан бутт аьлла и цуьнга диллар, оцу беттан дазаллина ду иза боху, хӀунда аьлча АллахӀ Деле дуьллуш дац, боху цо, «إلا خواص مخلوقاته», Дала ша кхоьллина долчу хӀума юкъахь уггаре чӀогӀа къастийна долу хӀума бен Деле дуьллуш дац, боху Ибн Раджабс. Муха? «رسول الله», АллахӀан элча аьлла, масала, Жабраил хьокъехь аьлчи, сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлчи, я ИбрахӀим, я ИсмаӀил, Нухь, Дала Къуръан чу хьахийначу хенахь, «عبد الله», АллахӀан лай вара иза аьлла. АллахӀе дуьллуш долу хӀума уггар Делан халкъаш юкъахь уггар къастийна, уггар деза долуш долу хӀума ду Деле дуьллуш. ХӀуъу Деле дуьллуш ма дац. Цундела шахӀруллахӀ аьлла, Делан бутт аьлла, и базбар элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан езалла хьакъастош ду кхидолу хӀуманашна, хӀунда аьлча Расулуллахь, Байтуллахь, Делан цӀа, хьаьжийн цӀанах олу Делан цӀа олу. Расулуллахь, Делан элча олу, АллахӀан элча. АллахӀе дуьллуш мел долу хӀума Дала кхоьллина долу махлукъаташ чохь уггар къаьсттина хӀума ду и боху. Цундела элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь аьлла: «ШахӀруллахӀил мухьаррам», мухьаррам и Делан бутт аьлла. Иштта, тӀаккха хӀокху мухьаррам бутт чохь марха кхабар машруӀ долуш, суннат долуш, деза долуш долу муаккад суннат ду хӀара, сий долу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгал а дина. ХӀара бутт хӀун бутт бу аьлча, шена чохь доккха хир долу де, билггал хила болу Дала толам белла де ду хӀара, шена чохь бакъо гучуйоккхуш, харцо эшийна де ду хӀара. Иштта АллахӀ Дала хӀокху бетта чохь дуккха а хӀокху дуьнен тӀехь вайна яьржина мел йолуш йолу харцонаш АллахӀа эша а йой, бакъонаш тола а еш, Муса замангахь санна. И хӀун дара аьлча, и дер дара, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала ФирӀавнах кӀелхьарваьккхина де дара, и ФирӀавн, цуьнан эскар хи буха дахийтина Дала. Цунна шегахь йоккха язалла йолуш бутт бу хӀара мухьаррам, кху чохь деза хир долуш долу де ду Ӏашура олуш, 10-гӀа де боху ду иза. Ӏашура, йовмул Ӏашура, 10-гӀа де. ХӀокху мухьаррам бетта 10-гӀа дийнах Ӏашура олу. Ӏарбойн маттахь Ӏашура боху, 10-гӀа боху ду. 10-е число. Иза оцу мухьаррам беттах ду вайн лууш дерг. Ибн Ӏаббас дийцина, Дела реза хила цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, сий долу элча, قدم المدينة, элча Медине хьавеара, فوجد اليهود صياما يوم عاشوراء. Оцу Ӏашура дийнахь сий долу элчано, Ӏалайхиссалам, цигахь цунна гира жуьгташ марха кхобуш оцу Ӏашура дийнахь. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар цаьрга элира: ما هذا اليوم الذي تصومون؟ Аша шена чохь марха кхобуш долу хӀара де, хӀара хӀун де ду? فقالوا, цара элира: هذا يوم عظيم, хӀара доккха де ду хӀара. أنجى الله فيه موسى وقومه. АллахӀ Дала Муса, цуьнан къам, шаьш жуьгтий, оцу ФирӀавнах хьалхаваьккхина де ду хӀара. ФирӀавн, цуьнан къам хӀаллакдина де ду хӀара. فصامه موسى شكرا. Муса пайхамар Далла баркалла олуш кхобуш дара кху дийнахь. فنحن نصومه, оха кхобу кху дийнахь марха. Иштта Ахьмадан долу риваят чохь деана, Муснад чохь хьадис. وهو اليوم الذي استوت فيه السفينة, шена чохь على الجودي, Джуд олуш болчу лам тӀехь Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хӀурдкема хи Дала латте дӀа а эцийтина, оцу хӀурда тӀехь 40 дийнахь лелла-кх Нухь пайхамар. И Нухь пайхамар Джуд лам тӀе воьссина де ду иза, فصامه نوح شكرا. Далла баркалла олуш Нухь пайхамара кхаьбна ду хӀара, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхаьбна ду хӀара, кхидолу пайхамарш хьалха хилла долу умматашкахь дуьйна дукха шира, дукха шира хьалхалера хьадохьуш, деза хир долу де ду хӀара мухьаррам бетта чохь, Ӏашура олуш долу и мухьаррам бетта 10-гӀа де ду хӀара. И мухьаррам бетта 10-гӀа дийнахь и марха кхабар, цара иштта шаьш кхобуш ду аьлча, сий долу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира тӀаккха: فنحن أحق وأولى بموسى منكم. Шул а тӀаккха оцу Мусаца гӀиллакх лелар, оцу Мусан тӀаьхьадазар шул а хьакъ ду тхо бусулбанаш долу. Иза Муса, яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай пайхамар санна, кхиболу пайхамарш санна пайхамар ву иза, сийлахь Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалам, тӀаккха тхо кхин а тоьлла ду и марха кхабарехь, шул а гӀоле ду тхо аьлла, элчано марха кхаба волавелира иза дийнахь. И Ӏашура а дукха шира хьадохьуш, вайца ма-аллара, деза хир долуш долу де ду хӀара, шена чохь Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхобуш хилла, ахӀлул китаб шайн китаб мел доссийна олуш хьалха а шена чохь марха кхобуш хилла де ду иза, بل حتى قريش, оцу Къурайша кхобуш хилла хӀара мархий бутт жехӀил хенахь, ислам дин тӀедала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна юкъе вале, цара оцу баттах олуш хилла شهر أصم олий, къора бутт олий. Яъни, вон дерг ца хазийта, вон дерг ца далийта, вон мел долу хӀума оцу батта чохь цара жехӀил хенахь Ӏадда а дуьтуш, иштта деза де хилла дора, хӀетахь дуьйна цара лоруш. Амма ислам дин чохь вайна машруӀ дина сий долу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу 10-чу дийнахь марха кхабар. Сахьихь Муслим чохь Абу Къатадаца дийцина дора: أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم عاشوراء. Оцу мухьаррам беттан 10-чу дийнахь, оцу Ӏашура дийнахь марха кхабарх лаьцна цхьана сахьабичо хаьттира боху Абу Къатада. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шена го-кх аьлла, أن يكفر السنة التي قبله. Оцу мухьаррам беттан 10-чу дийнахь марха кхаьбначунна цул хьалха дӀадаханчу шара чохь цо мел дина долу къиношна Дала гечдийр ду аьлла го шена. Яъни, АллахӀ Дала гечдийр ду цунах. Яъни каффарат ду цунна дӀадаханчу шарах боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Цунах дӀадахана долу шарах Мухьаррам бутт чохь оццул АллахӀ Дала вайна бинчу боккха хир болчу къинхетамах ду иза, вай цхьана дийнахь, оцу Ӏашура дийнахь марха кхаьбча, цул хьалха дӀадаханчу шар чохь ма дукха дара вай къинош. И къинош АллахӀа цкъа а ца хилча санна вайна тӀера дӀадохуш хилча, субхьана, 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 ма доккха ду иза, ма деза ду иза, тӀаккха муха до вай бусулба стаг ву оццул шена хилла болуш болу аьтто, дӀа муха болуьйту шен карара, оццул карабаьнна болуш болу шен пайда, къематчу дийнахь тахана хьайна миллион, миллиардаш долларш, хӀара дерриг дуьнен чу мел долуш долу хӀума хьайна дӀаделчи, хӀокху дуьнен чу мел долу хӀума охьа а кхоьссина, хьайн цхьана къина гечдар лахур дара-кх ахь къематчу дийнахь, лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, амма ахь муха дуьтур ду? И цхьа марха кхаьбча АллахӀа хьайн дӀадаханчу шар чохь мел долу къинош, хьайн сий долу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бух болчу хьадисехь, оцу шар чохь мел долу къинош Дала каффарат дина дӀадоху хьуна тӀера бохуш хилчи, вайна туьйраш ду иза, вайна дезий ду иза, вайна дика а ду оцу ден чохь марха кхабар. Кхоччуш а, хӀунда аьлча шар чохь Дала ахь дина долуш долу къиношна гечдарна хьо цо тӀевуьгуш хилча. Цуьнан кеп муха ю тӀаккха? Оцу Ӏашура марха, Мухьаррам беттан 10-чу дийнахь. Таханлера терахь царний, вайна девзаш йолу календарь, вай дукха лелош йолу календарьца 2011 год ду кхара. ТӀаккха хиджри долуш долу терахьца 1433-гӀа шо доладели вайн. 1433-гӀа шо. ХӀокху Мухьаррам беттан 4-гӀий, 5-гӀий, 6-гӀий декабрь хуьлу иза. Масалан, вай аьлчи Мухьаррам бетта, хӀокху Мухьаррам вай хӀинца тахана чохь долуш долу, 2011 год вай аьлчи, вай кхеташ долчу терахьца. ХӀинца хӀокху карахь болуш болчу батта чохь кхана Ӏийчи, я кхана хир иза, декабрь, масала, вай хӀара бутт хьалаьцчи, хӀокху декабрь батта чохь пятый, 5-гӀа декабрехь 10-гӀа де ду Мухьаррам бетта. Хиджри долуш долчу шерашца Мухьаррам бетта вай дуьйцуш долу и деза де, Ӏашура олуш долу деза де, 5-чу декабрехь ду хӀокху шар чохь, хӀокху баттахь. ТӀаккха цуьнан кхабар хьесап муха ду аьлчи, уггаре деза дерг, уггаре деза дерг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьллачунна тӀе а доьгӀна, 10-гӀий, цул хьалхара долу 9-гӀий, 9-гӀа, 10-гӀа ши марха кхабар. Уггар дезниг ду. Уггар дезниг. ХӀунда Абу Къатадас дийцинара, Сахьихь Муслим чохь деана, сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь элира аьлла. Оцу Ӏашура дийнах лаьцна. И Ӏашура марха кхаьбнарг цул хьалха дӀадаханчу шарна дерриге гечдеш ду и Дала аьллачул тӀаьхьа. Ибну Ӏаббас дийцина ву иза, оцу Муслим, Сахьихь Муслим чохь деанара, Ибну Ӏаббас аьлла: «لئن بقيت إلى قابل», тӀедогӀуш долчу шаре ша валахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لأصومن التاسع والعاشر», 9-гӀий, 10-гӀий кхобур ма ду ша, элира аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яъни, цул тӀаьхьа кхин ца ваьхна Элча, Ӏалайхиссалам. ТӀедогӀучу шаре ца ваьлла оцу Мухьаррам батте. Ша валахь, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Ша юха шаренга валахь, къайленаш хууш ша воцу дера, шена хаийтинарг бай. Ша юха шаренга валахь, оцу Мухьаррам бетта, ТасуӀа, Ӏашура, 9-гӀий, 10-гӀий ши марха кхобур ду-кх ша, элира. Иза вайна уггар деза дерг Элчано, Ӏалайхиссалам, ша кхобур дара ша дийна висахь бохуш дерг. Иза уггар дезниг хуьлу, вайна тӀедиллар, вайна суннат дар, машруӀ дар, цуьнан дазалла, дикалла, уггар дика хӀума цуьнгахь муьлхарг ду аьлчи, 9-гӀий, 10-гӀий кхабар ду. Вай ма-аллара, 5-гӀа де, 5 декабрь, Йовмул Ӏашура хилчи, вай ма-аллара, уггар деза дерг 4 декабрь, 5 декабрь хӀокху шар чохь, 2011 года. 4, 5 декабря, и ши марха кхабар ду, уггар деза хьал. ШолгӀа вай аьлчи, 10-гӀа де вай элира, 5 декабря ду. Эцу 10-гӀа ден чохь а, 11-гӀа ден чохь а кхабар ду деза дерг, шолгӀа дазаллехь. Уггар дезниг вай ма элира, 9-гӀа, 10-гӀа ду, цул тӀаьхьа дезниг 10-гӀий, 11-гӀий ду. Сийдолчу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу хьадиса тӀе а доьгӀна ду хӀара. ХӀун ду иза? Ибн Ӏаббас дийцина ду, Элчано, Ӏалайхиссалам, элира аьлла: «خالفوا اليهود», жуьгташна бӀостанал де аша, «صوموا يوما قبله», оцу Мухьаррам беттан 10-чу дийнахь, Ӏашура дийнахь, марха кхобучу дийнахь, цул хьалхара цхьа де кхаба шайна, «أو يوما بعده», я цул тӀаьхьа аьлла, я цул тӀаьхьа аьлла Элчано. Оцу Ӏашураал хьалхарниг а, Ӏашура шиъ кхаба аша, я Ӏашура кхаби, цул тӀаьхьа догӀуш дерг кхаба аша. 10-гӀий, 11-гӀа, я 9-гӀий, 10-гӀа. Иштта хьалхара юккъе, юккъера тӀаьхьа, иштта дехьа-сехьа. Иштта кхоалгӀа деза дерг хӀун ду? КхоалгӀачу некъа тӀехь деза дерг. ИссолгӀачу дийнахь, 10-гӀачу дийнахь, 11-гӀачу дийнахь, яъни 4, 5, 6 декабрь хуьлу и, вай долуш долу таханлера шера царна, 2011 год. 1433-гӀачу шерца дуьстича. И хӀун ду цуьнан дозалла, хӀара оцу Ибн Ӏаббас аьллачунна тӀе а доьгӀна ду: «صوموا يوما قبله ويوما بعده». Иштта риваят деана цхьана хьадисехь. Аша кхаба оцу Ӏашура, оцу 10-гӀачу денна хьалха цхьа марха, тӀаьхьа цхьа марха аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачу тӀе а доьгӀна, кхоалгӀа дакъехь деза дерг ду. ДоьалгӀа аьлча, шен ницкъ кхоччо, лаххарчу барамехь оцу Ӏашура дийнахь мукъане а марха кхабар. 10-гӀачу дийнахь мукъане а марха кхабар. Иза йовмул Ӏашура, вай ма-аллара, 5-гӀа декабрь ду хӀокху шар чохь, 2011 шо. 2011-гӀа шо эр ду-кх вай, вай маттахь аьлча. Иштта аьлча вай кхеташ ду. ХӀокху шар чохь 5-гӀа ду иза декабрь. Оцу ден чохь цхьана дийнахь ша марха кхаьбчи кхачам бу, маӀал карахӀа. Дукхахболу Ӏеламнаха макрухӀ ду аьлла, яъни нежелательно олу-кх вай. МакрухӀ долуш ду иза, яъни цул хьалхара цхьа де я Ӏашура кхабар гӀоле ю, уггар дезаниг. ШолгӀа дезаниг, и Ӏашура, и цул тӀаьхьа догӀуш долу, 10-гӀа, 11-гӀа, 5, 6 декабрь хуьлу вай хӀокху кхаранца аьлча. КхоалгӀа дерг, кхоалгӀа дерг. ИссолгӀа, 10-гӀа, 11-гӀа, 4, 5, 6 декабрь хуьлу, хӀинца вай хӀокху чохь долчу шар чохь. ДоьалгӀаниг, шен кхин де дац, ницкъ боцуш хуьлу, цамгарца а хуьлу, сиркхо йолуш хуьлу. Ша и цхьа де кхаьбчи кхачам хуьлуш бу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу тӀе а доьгӀна, эцу дийнахь марха кхаьбчун цул хьалха дӀадаханчу шар чохь мел долу къиношна гечдо аьлла долуш долчу къовла тӀе а доьгӀна, и ша цхьаъ кхаьбчи кхачам хуьлуш бу, Ӏашура марха кхабар. Яъни маӀал карахӀа, карахӀат долуш. Иштта оцу лекха хир волчу Дала вайгара къобалйойла вай кӀезиг еш йолу Ӏамал, вай кӀезиг долуш долу хӀума дичи, АллахӀ Ша де бохург дича вай реза хуьлуш ву вайна АллахӀ, Шен сийдолу Мухьаммаду, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннат тӀехь долуш долу хӀума вай дичи, АллахӀ вайна реза хуьлуш ву. КӀезиг дерг ахь дичи, АллахӀ Дала вай зуьйш ду хӀокху дуьнен чохь, вай зернаш а, шен бахьанаш а эгийна АллахӀ Дала. Царах Дала Къуръан чохь билгал а дина иза: «لنبلوكم أيكم أحسن عملا». Шух дика Ӏамал еш мила ву хьажча аьлла. «أكثر عملا» ца аьлла, дукха Ӏамал ца аьлла цигахь, «أحسن» аьлла. И хӀунда боху Ӏеламнаха? «أحسن عملا» боху, яъни Къуръанций, суннатций йогӀуш йолу Ӏамал ю أحسن عمل. Дика Ӏамал Къуръан чохь Дала вайга е аьлларг, вай хӀокху Къуръан аят ма далий, шена гергахь 12 бутт бу, царах биъ хьурум бу аьлла. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалам, оцу биъ баттах хьадаьккхира вайн мухьаррам бутт, хӀинца вай чохь долуш болу бутт. Оцу мухьаррам бутт чуьра а хьадаьккхира вайн элчано, Ӏалайхиссалам, 10-гӀа де. Оцу 10-гӀа ден чохь марха кхабар, дӀадаханчу шар чохь ахь мел дина долчу къиношна каффарат ду, къиношна гечдеш аьлла. Оцу веза хир волчу Дала вай къиношна гечдойла, оцу веза хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.